Turthaí taide maidir le fille ar scoile. Fáilte chuig seminar gréasán seo na rinne oideachais. Tá fócas at seminar gréasán seo ar na turthaí a tháinig as taide a rinne cigareacht na rinne idir meán fómhair agus nollaig 2020. Rinnech an taide a mun scoileanna, i níorhain scoileanna, is scoileanna speisialta agus an ionad óg ceaghála. Bei cosbór haid na cigareachta ná álamach cé chomá agus bhí na scoileanna agus ionad ag feidhmiús na cúnsaí eisceach túla in ramar ag an am sin. Bhí na scoileanna díreach oscailte a ríise mí bheanfómhair, héistómh dúna mí bhórta ribhe sin. Bhí dúlgas ar a plán freigartha COVID-19 go bheith hacob, agus mar thura ar sin, bhí riachtanis thugta an maidir le fadú fisicach, meascachamh, agus slantíocht an iarrainn agus dólamáirí. Nuair a bhí an taide os stúra, bhain an chigareacht úsáid as riont curchuige éagsúil chun réon tuairimí a bháilú faoin tlíon ar scoileanna ag feidhmiú le ling na chéad terme sin. Go bunúsach, bhí trí phríomhgníomhaíocht taide a gceist. Córáidte le príomhidí scoile agus le cóhairdaitheoirí ionad óg ceaghála. Fócas grúpaí le leanaí agus le daoine óga, agus survéanna ar líonna ar phríomhidí cóhairdaitheoirí ionad, múinteoirí, tuismitheoirí agus fólamáirí. Go suntasach, chuir an taide léargas luachfra ar fáil faoin guma a bhí air don na fólamáirí a bheith ar scoil ag an am sin. Dul bhí an chigareacht 6 thuair scáil ar taide. Tá siad seo mar réon le túra scáil achamair ar fáil ar www.gov.ie. Sa chur láthir seo, déantar turthaí an taide a léirú faoi chearra phríomhthéama. Feidhmiú sábháilte scoileanna, an tacaíocht a bhí á sholáthar don áláine, an chuma a bhí ar espéire scoile, agus an chuma a bhí ar a tagasc agus ar a bhólam. Sin chéad ceann na téimí seo ná feidhmiú sábháilte scoileanna. Bhí sé ríthachtach go bhaidhmóg scoileanna go sábháilte agus go dibhann léirí an taide na cigareachta gur bh áiteanna eagartha, sucr agus sábháilte iad scoileanna agus ionad oideachais le linge terme meán fómhair nollaig. Bhí sucratha curtha bhaim ag scoileanna chun risca tarchuir COVID-19 os leidú agus bhí comhaidbrú go forleathan idir múinteoirí, fólamáirí agus tuismitheoirí leis na sucratha seo. Ar an iomlán, bhreas scoileanna tacaithe ag na hachfaníomhí curtha ar fáil go rion, go sonrach, dáiltigh príomhidí tagais go mbun scoileanna roimh na léitheanta riaracháin breise agus thug fórmhór na múinteoirí le fios gur bhain siad úsáid as tráin na rinne ar athoscailt scoileanna. Bhí riont dúshlán practicúil ag scoileanna agus ionad freisin nuair a bhí cáir le sláinte poiblí á chur a bhaimachab. Ceann na dúshláin na bhí an ná teachtar múinteoirí ionad. Bhí riont príomhidí imríoch freisin go méidir nár leor an muoinú breise a curach ar fáil chun leathach COVID-19 a hosc. Pléitir cuasaí foláine faoin dara téama. De réir mar a doscail na scoileanna, Chreise go rion an tosaíocht a bhí le tuairt go gníomhaíochtaí chun taciú le foláine fáinne agus fólamáirí. Go dibhann, léirí an taide na cigareachta gur an áard a tugacht doláine mar gné ríthachtach don ile ráthúil ar scoil. Rinne scoileanna agus ionad a 7 níhil tacaíochtaí breise don áláine a chur a bhaim agus an ioniste tá an ná gur áirigh go hanmháil leis na tacaíochtaí sin. Déantaigh múinteoirí ar fud na airnálacha gur a scoileanna ag taciú le foláine fólamáirí. Léirigh tuismitheoirí ard le bhéal sástaachta leis na tacaíochtaí a bhí ar fáil doláine fólamáirí. Thug fórmhór na fólamáirí le fios gra is acu céileann ar chóirdóibh teagháil dhéana ar scoil má bhí gáchab le cúnamh. Thug siad le fios freisin gra deisna acu so síolú an ainneoin na sucratha nua a bhí a bhaim. Mar sin hain, bhí an-bhórt maidir le COVID-19 mar ábhar imrí go leanúnach a scoileanna agus beléir go meach gá le tacaíochtaí go leanúnach don áláine. Thug fólamáirí le fios gur gá níos mó aird a dhíriú ar a bholáine chorp agus rinne siad moltaí ar nós cead a thabhairt éadaí teochahabh agus an níorhain scoileanna níos mó sosanna air a bheith acu. Bhí imrí ar riont múinteoirí go háirithe ag leibhéal na hiorhain scoile faoin na sábháilteachta na scoileanna. Pléitir espéire scoile na fólamáirí faoin géad téama eile. Ar an iomlán, bhí comhainn tú láidir ó ghaltaí agus scoláirí agus ó thuismitheoirí, príomhidí agus múinteoirí gur scoileanna ag feidhmiú go héifeachtach.
Léir go táid de freisin, gur an tespéir a scoile le ling na chéad terma dearfach do go leir daltaí agus scoláirí. Bhí siad sásta bheith ar scoil agus a deaghbhil a rís lena gáirte. Léirigh siad freisin go marló go mór bheith ar scoil seachas bheith ag fóla món meile, agus léirigh siad meas as an nua ar obair na scoile agus na múntóirí. Le ling phléin de bhóchas chrúpaí, leabhar na fólamóirí faoin tunnachar a bhíag na sucratha nua ar an nespéir ar scoile agus ar an idir gníomhú le daoine eile. Nuair a bhí meascá chatham mar hampla, bhí sé dachar cordí ana agus anna chuir ar bhúntóirí nó mothacháin na chóirt faoi deara. Bhí daltaí agus scoláirí imríoch faoi bharnaí na bhólam mar thora ar dhúna na scolanna. Heasta go freisin gur ach faoi a gáile lo faoi rudaí a bhhain lo mar de le cinntaí a scolanna faoi rialacha agus protocol COVID-19. sé a tagas agus an ólam an téime déarnach a bheith á phléang. Cé nach fachas hana an cinál súachta a bhaigh scolanna de bhór COVID-19, bhí príomhidí, múntóirí, tuismitheoirí agus fólamóirí dearfacha gcuiteanna faoin tagas agus faoin bhólam le ling na chéad terma don scoil bhliain. Ní rá áfach an taiseolalas a tháina go iarhain scolanna a chud dearfa céanna leis an aiseolalas a bhain scolanna. Rinne príomhidí agus cóhairdthirí ionad chuir síos ar a díograis a léirigh fólamóirí agus bhfuil siad na curchaige crothacha agus nuálacha a bhí an úsáid ag go leor múntóirí. Bhí bearta a bhaim ag beag nach gach scoil le ra fólamóirí a bhí an ardrisca COVID-19 acu lena dhéimhnú go bhéiteach na fólamóirí sin leanúint leis a bhólam. Is féidir ratha tagas agus na fólama a chur le riont tosca. Chlach múntóirí am chun ó puinte ag ra fólamóirí a ahant agus bannach úsáid as na túspointí seo chun a tagas agus an ólam a chur chun cín. Rinne múntóirí ar fud an airnálacha go léir a ggurchuige a iúnúd an tagas agus don ólam. Bhí méadú súntasach an úsáid na technoliaachtaí digitacha agus bhí ardán fólam a digití ag beag nach gach scoil. Bhí fólamóirí an dearfach faoin úsáid a bhain na múntóirí as a technoliaachtaí digitacha. Lean riont dúchláin maidir le san cheistena TF freisin. Bhí éagsúlacht sanolalas i measc múntóirí go háirithe múntóirí bonscoile ó thaobh úsáid na ardán digitach. Bhí deachreachtaí ag rionscoile na freisin maidir le nascacht le leathanmháin de ord luais, agus bhain dúchláin eile leis a tagas agus leis a bhólam le ling terma meánfómhar nolig. I gcomparáid leis a siomh réamh fanzéma, bhí níos lú deisina ag fólamóirí a bheith ag obair a ggófort le ling ceachtainna. Bhí níos lú deisina fólam a practicúla an freisin. Rud eile bhí a gceist fólamóirí ná an taiseolalas a bhí á álacha bar a gcuid oibre mar thura ar na sucratha nua ar scoil. Thagair siad an deachreacht a bhain le taiseolalas duine le duine a áil hibí acu sa siomra ranga nó don obairhile. Bhí riont daltaí iarhain scoile imríoch faoi cháilíocht an taiseolalas a bhfuair siad ón na múntóirí. Rinne an taide a lán turthaí dearfacha a ahant maidir le feimú scolanna agus a cinál eisbéir a scoile a bhí an sa tréimhse ó bheanfómhar nolig fiche. Go háirithe is léir go airí le scolanna feimú go sábháilte agus go rathú le ling na tréimhse seo in anón na núchláin iomadú le bhí an. Is féidir a rath amháin le scolanna a athoscailt agus iad a chuineáil oscailte a chur le cheannareacht na bríomhidí agus an leibhéal ollmhór chomhaibrithe beléir is scolanna agus an ionad. Díobhar go rath a bhain le hathoscailt na scolanna ard ar a ról rítháchtach a bhíonn ag scolanna a bhorbairt i dachasúil agus thóisialt a fólamóirí agus ina bhláine gcuiteanna. Rinne an taide riad réimsí táchtacha a ahant don gníomhaíocht freisin go sonracht maidir le cinntiú, go bhfuil sucrathe a bhaim maidir le soláthar múntóirí, go bhfuil rochtain leorthóthanach ag scolanna ar a leathanmhanda, agus go leanan an fáil ar achhaní chun taú le scolanna cosca chur ar scapa COVID-19 de réir mar a ahosclaíonn scolanna. Tá sé táchtach freisin go leanan scolanna éonar ag déanana manatóireacht ar cheannachar sucratha chun cosca chur le leathach COVID-19 chuig fólamóirí agus iad is strachailt lena cinntiú go mbíonn na heispéir is fólama cho bríoch agus is féidir go leanaí agus go chuoine óga le ling na pandéime seo. Tá sé táchtach freisin go leanan scolanna éonar a déanana manatóireacht ar cheannachar sucratha chun cosca chur le leathach COVID-19 chuig fólamóirí agus idir an níthe lena cinntiú go mbíonn na heispéir is fólama cho bríoch agus is féidir go leanaí agus go chuoine óga le ling na pandéime seo. Tá an tra omláin tuarascálacha le turthaí mionsonraithe ar fáil ag an nascatála feiceáil an seo ar gov.ie.